Bonjour, je suis Pascal Favredan. Je suis très content d'être ici, au Paloma Finesse Chef's Kitchen. Je partage avec toute l'équipe du restaurant une expérience pendant une semaine avec des menus français et partager mon savoir-faire français avec cette équipe de cuisine. Mon plat traditionnel français que je préfère, c'est un plat très simple, un plat savoyard, d'où sont mes origines. Ce sont des beignets de pommes de terre. C'est une cuisine très simple, mais j'aime bien évidemment aussi la cuisine gastronomique et notamment, j'aime beaucoup cuisiner le poisson. Juste un mot en turc, harfiyat also. So I wish you a very good dinner. Merci. Enjoy.